Itawag pagyugusa, muamin sa tawag niya, dagunta. Kay iglesia nahulog, abig na ibastanan, apan way kinabuhi, dagunta. Dagunta, dagunta, dagong nga daot nga Kristiyanidad. Buhat mo ipadaplin, tanan ang nakabahin, kanon lang ang Ginoo, dagunta. Palad sa tamukaon, pariulis Ginoo, mupilinis kaaway, dagunta. Amen. Iyaing pagkikisog ang buhing kahoy kanan, sa pagkaon mo daog, dagunta. Dagunta, dagunta, dagong na daog nga Kristiyanidad.